Ron Barreta? Ano ito? O di mo pa aram? Anarin nga ni Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga informasyon, mga istoryang mapapakinabangan baaguan panguntuhan. Totoo yan! Uya na ang programang Aramon Nyato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela, Aramon Nyato. Kung kita nagmamaot, magkayon na palibot, dapat kitang makilabot. Para sa kauswagan, kan sa tuyang banwaan, kita gabos magtarabangan. Karahayan paurugon, parte niya to gibuhon, mga kabutan sa tungsungon. Pangapunan sa mga mamahan, makisumalo sa programang kaibuhan, para sa katoninungan asing kaginawahan. Pangapunan sa mamayaw kan banwaan, ibunan serbisyong tunay na ilalauman, lamang papaginabangan kan kadaklan. Mga tugang, good morning, good morning, good morning, good morning. Good morning po sa Indo ka boss. Welcome sa programa Aramon Nyato nyan pong aldaw nin Martes. Martes Santo po nyan. Ultima dia sa bulan mga tugang kan Marso 2026. Yan, March 31 and tomorrow April 1 na. Ito bang po sa mga kababayan niya to. Sana po okay ka mo. Okay bang kami digdi? Ako po sa lingkod, Mardila dahil iba sanit sana. Pero diyan, ito ba na po kita hanggang mamaya po? Hanggang alas 12 in pagkaunto para po sa mga duman niya itong mga istorya. Hindi po sa programa, Aramon na itong kanyang pungaldaw. Siyempre, lado technical, kasabay niya ito dyan si Kuya Juna Pulis, DCGB Social Media Department, si Jerome Nico Martinez, yaon si na Billy Joe at saka si Jazem sa Cat College sa OGTs natin. And then sa newsroom, yaon po si na Ciara May Liron at saka si Nicole Ann Gloriani. Dalawa sa Mega Force Patrol sa kadagos pang pangalap ng mga istorya na sinang nakakala para may balangibog sa Banwas yung bukawan mga turog sa pansitan. Yan, yaon po dyan. Ngayon sa Muyang Field Commander, Chief of Reporters Jimmy Nasarita sa 3rd District. Mantang yaon man si Pading Jomar Bien sa 1st District. Si partner Al Mario, yaon po dyan sa City Hall asin sa sur na parte ka mga barangay sa Legazpi. Mantang si Joshua James Bino, yaon po sa Daraga area. Baby Angel Mustasa dyan mga tugang sa Regional Center Site asin sa Legazpi 4th District. Karen Ala, Kapitolyo Provincial asin sa mga opisina kang gobyerno asin kang pribado na makukuha po dyan sa All Albay District. Ang po kapos mga kabahay minasaludar, minapapan sa magbang morning sa mga birthday celebrants, birthday celebrators, happy birthday, many returns of the day, more life, prosperity and happiness, lalo sa suki natin, sa amigo natin ha, from sign on to sign off, Ben Naminile, Benji Pogi, happy birthday. Good morning man kay partner King Rinaldo the Weatherman. Maganda ang panahon, partner King. Pantang si Gerald Aranya the Wanderer. Hindi yata mo biyahe ngayon si Gerald at mahal ang gasolina at crudo. Stay put muna. Tulong-tulong muna kay Ate Sally sa kantin, di ba? Good morning sa inyo dyan sa LA Drive, Gugon, Legazpi City. Kuya Bob Cantano, good morning. Yan po sa Tabaco. Sir Jeff Santos, dyan po ang mga tugang sa Queensland, Australia. And si Sir Banjo Barrios, 43002. Dyan po sa Alaska. Si 43016, si Sir Arvin, naguli. Yaon siya digdi.
Welcome home, Sir Arvin from Dubai. Nagang palugtok man duman suiran sa Dubai. Alright, duman po sa mga kababayan ta. Mga kasinyos, good morning po tabi ha. Hindi magandang panahon ta, mainit, maalinsangan, ano? And ang sabi, nasa 35 degrees centigrade sa tuya po mga tugang na heat index. Kaya medyo delikado yan sa mga arugtang mga seniors na kaili-kaili po kita. Mag-inom nila ko na tubig ha. Not soft drinks, not tea, not coffee, not wine, kundi tubig. Sana solve na kita dyan. Okay? Diyan, udugatan istorya. Alay po dyan sa luwas. Si Chief Jimmy na salita na sa linya na. Chief Jim, please come in, Chief. Hello, Chief. Yes. Hello, Direk Mar. Maray na aga sa mga parantabay. Tapos na ang blessing and inauguration kan Piodoran Memorial District Hospital. Digdi sa Barangay Karatagan sa Banuan ka Piodoran kung saan pinanginutan ang aktibidad mismo ni Gobernador Noel Rosal, ang presensya kan DOH Regional Director yaon digdi si Regional Director Rimpilio, Provincial Health Officer Carl Ante, mga ibang miyembros kan sangguniang panlalawigan kan Albay, Provincial Engineer Dante Baclao, CPD, Anuel Nunez, yaon digdi, mga opisyal kan sanggunian bayan kan Piodoran, Mayor Banji Arandia, and iba pa, Director Mar. Magayonon ang mga pasilidades digdi, pinturado, bago, malinigon, and kompleto na haros ang pasilidad tabi, Director Mar, buon sa ER, pasiring sa pharmacy, sa mga kwarto, kulkan kwarto, up and down, and bastante ang parkingan, ilaw, iguana, ang medyo may problema pa. Tubig. Iyo ang tubig. Tubig, yan. Pinaghakutan ini pig-supplyan ki truck ni na tubig muna sa pagsabing ongoing sa ngunyan ang drilling nasa 340 feet na ang rarom kan pinag-drilling na magiging source ng tubig. Digdi sa gilid kan na bulod, na nasa gilid ini kan bulod na permi ko man narumduman Josepina, Piodoran Memorial District Hospital Director. Yan yan sa Karatagan. Karatagan, yan yung left side kan Tinampo. Di ba kung ligaw going sa Piodoran. Kung nasa kanan ka, mayroon diyang shortcut. Suminababa bagad yan sa may MRF. Mabalda ka, dumana sa pasiring ka na duman sa West Coast. Sa West Coast. Nakaagi ako dyan eh. Pinutan sana. Diniscovery mo ni Father Mumoy. Ngunyan, sugabos na mga pasyente, duman sa lumang ospital sa sentro, dating Malakbalak Hospital, dilapidated na, binarayaan na ito, Direct Mar, transfer na sa mga gamit, sa mga pasyente, and ang Chief Dr. Palandigde is si Dr. Aris Pirillo, ang Chief of Hospital. Sa pagapot niya to, mga abot 20 na mga pasyente ang yaon digdi, dangan itong binayaan na ospital nasa disposisyon na kan provincial government, as in kan lokal na gobyerno kan Piodoran, kung ano na ang papagamitan ka ito sa mga putoro, Direk. Awang-awang may naroon mo tulo sa may ground, pagkatapos sa taas bali tulong iskalon, painting nakuan kaya ini
infirmary hospital pa man sana. Ngunyan, pag ipigninegotiate ini sa katabangan kan DOH na maging level 1 na ospital, tanganing Ayun. maging 50 bed capacity. Yan, siyempre may mga kaipuan pa man ng mga ekipahis dyan na ipapresentar, di ba? Oho. Aha, okay. Di pero magayon yan, ta mismong si Director Rosa Marie Rempilio, padagos an sa iyang pagtabang. Oo, yaonan na pagtabang digdi sa lapigot na paghinguwa na provincial government na mamakaray ang serbisyo sa salud sa mga mamanuan asin bakusa naman ini eksklusibo na para digdi sa Piodoran, mga pagtaraning na mga munisipyo, barangay, kundi pwede digdi maski ini hospital, open ini sa public, maski taga Masbate, pwede digdi. Yan, dakulang tabang yan actually dyan sa West Coast. Lalo-lalo West sa mga Coast. emergencies na may madadalaga na ng hararani. Oho. Ngunyan, basado sa mensahe ni Gobernador Noel Rosal na primerong gigibuhon sa mga paguroro ninda sa sangguniang panlalawigan, ingwaw na mapalangtawan sweldo kan mga nurse, na natural kasabay na kayo dito sa doktor, and masustain an mga bulok pharmacy kompleto. Pinagbahapot niya to si board member Caroline Sigaso na nag-interview digdi pati sa mga pasyente, available man gabus na bulong, and monitor inda and isusustener na talagang bastante ang bulong digdi, Director Mar. Ayun, okay. Very good. Oho, so nag-pull out na kami ni Boy sa mobile dahil nag-picture na lang and nagkaraon. So basta sa general menting sitwasyon, physicalmente luwas laog, magayon ang hospital na ini. Yan, so Direct Mar. so officially, sa Banwaan kan Piodoran. yeah, officially Chief Jim ngunyan nag-operational na yan. Opo, nangunyan ka ayaw, nangani sa mga pasyente. Ayun, okay. Oo. So, pito ang doktor digdi, then may mga nurse man, pero limitado ini. Pag nag-level 1, nagkakanigo talaga na madagdagan na mga doctors na hospital na ini, natural, madagdagan bilang kan mga pasyente digdi sa mga maabot na aldaw. Ang bakit palan ka ni Director Mar, base sa pakipaguro niya to kay board member Sigaso sa pagkaisi niya, third and fourth phase, nasa 70 million. 70. Pero sa first and second phase, dahil niya, bako pa ito ninda torno, kaya dahil niya i-second pero so first and second phase, kung matatandaan, na po na ininay-patugdog kapanahonan ni former Governor Al Francis Bichara, and pinadagos na sa nabagay ni sa turno ni Gobernador Noel Rosal, sagkod na nagmaterialize, nag-operate o kaya nabuksan ini isang ngunyan. And papanin mga paniit na mga pinag-aais ko sa digdi, lalo na sa likod na porsyon na gilid kan na bulod, na kay Puando man may trinsirang wall nang aning dai magrasa itong bulodangan, dai magkaiguanin paglilikaan na mga naistak na tubig, pasiring digdi sa lanog, malaog yan tubig, natural digdi sa mga kwarto. Yan, tsaka garo may augmentation fund ba niyan from national government? Garo nabanggit ka sa bago ni Director? May nabanggit 7 million si garo? Regional Director kan DOH na gari may 7 million. 7 million pa sa intended ito para sa mga pasilidad pangaipuhan digdi, and bakay gwapanin mga probisyon na pwede man magamit sa iba pang mga kaipuhan na sa operasyon ka na hospital na ini, digdi sa sa Piodoran. Pagururunan pa ini tabi Director Mar, and nakahuron man niya to si Vice Mayor Henry Calliope na
nakantos manangga din sa sayandang karaman, pinaghagadan sina party kan requirement gayon, resolution kan sanggo ni ang bayan. Halida ito sa DOH, Ayun. Secretary Herbosa. Ayun, very good yan. Ano? Saka siguro, destino naman dyan kay ambulansya. Oho. Okay. So, ayos na sa mensahe ni Gobernador Noel Rosal na mas gusto niya sana dainin mga Darahon. para garamit kan ER. Gustong sabihin, kung wala ngayon naglalaog sa ER, magayon. Maray. Nawaranin mga pasyente. Kompleto na digdinin na pasilidad and parkingan, kapwerte, mahiwason, and ongoing panganian pagde-develop sa Prentera kan hospital. Then itong concern na nag-raise kay ito baga ni former board member Dante Randia, sungaran kan Piodoran Memorial District Hospital na igwa baga ininin renaming resolution panahon kan former Vice Governor Richel Lagman and panahon ni Nara board member Siga yung nagpadrino Vic Siga, board member Dante Randia kapanahonan ninda na pigrename ini kay Public Second. Ngunyan, Chairman Committee on Health Sick board member Caroline Son ay hapot niya to ang bagay na ini. Sigun sa iya, for the meantime na pinag-aadalan ito kan sa law department Legal na department. probinsya, yun ang nguna ini ang gagamiton na pangaran Piodoran Memorial District Hospital. Although igwa kay itong aprobado man na resolution, bali din na operative itong Pope John Paul II Memorial District Hospital. Ayan, yan na muna ang Piodoran Memorial District Hospital. Tayo man ang nakarecord sa DOH. Total ngaran man sa nangayan. Ang importante, pig-istudyaran, and ang importante, nagpupo na ang serbisyo, lalo na sa medical kaning hospital na napapapakinabangan na. Roger na. Okay. So yan tabi Director Maran sa tuya mga dagdag na impormasyon ay nagdadalagan na kami ni Boy Pababa and agihan mi ining tinampo so mga nagka-direstroso kan na bagyong Christine gabang tinampo so binayaan kan kontraktor digdi sa barangay Bakong and Alinderos kan barangay Malama sa momentong ini stalemate wala kitrabaho maray ang tinampungo niyan ta mainit. Once na nagtigura naman ini, arimate. Problemado na kunta na iyon ay nian panahon, ta panahon nin tag-init, napigga ta trabaho na. Ang question, dai ini, inda ko nakanto sini sa kaaraman ni Secretary Vince Dizon dahil man iniinabot takon inabot man gaya din sa pagbisita maka napakaray ta sumurere nga ni ayos na kunyan panahon an makakapagsabi kung no arin ini magkakairirahay na tinampong ini tabi Director Mar and kung sa inasupundo ka ini tadain na lamang inipig-irestoryahan siguro mangano rin baka magibuan niya ito ining follow-up yan sa DPWH Regional Office sa panginginot ni Regional Director Kadafi Tanggol. Yan, tabi Director Maran sa tuya mga dagdag na informasyon with Boy sa Mobile, Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you very much, Chief Jim. At saka si Boy Mata. Ang mata ng DCGB sa kalsada on assignment mga tugang dyan po sa Piodoran. Marungod po sa formalmente ng pagbukas mga tugang kan Piodoran Memorial District Hospital new building yan dyan po sa Karatagan sa Piodoran kunyan siya overlooking nasa itaas po siya kan kabaga ang Kambulod marirahay ang istada niya kita mo yung kalsada dumadaan so congratulations po sa mga nag-dispersos kayan and actually pinasalamatan ni Gobernador former Governor Bichara na yung nag-inisyar na magpuon kayan and then pagkasumir niya tinapos niya talagang pinit niya tinapos baka ngayon madilapidit mamalapa isaya nga ya. Di ngunyan operational na. Pigilat na sa naman na ma-elevate pa siya. Ta infirmary hospital sa ngunyan pigi sisikap
na maging level 1, so pigtatrabaho na po yan. And nag-asikaso na ka mga requisitos na dapat nakaipon isumiter sa DOH. Yan. Ano yung nabaritahan kung may nag-arabot na dyan sa Legazpi Grand Terminal? Ano daw data? Nag-irihi da sa mga driver? Yung gugununan mo nag-irihi sa mga driver. Ano, ninervyos o ano? May bit-bit ya. Ano, dara-dara yung istorya ni Friel na nase. Tingnan natin, ha? Pinahirihi da, nag-irihi da sa mga driver. Anong nangyari? Friel, good morning, Friel. Yes, Sir Mar, good morning po. Ay, naagaman po sa yung maparantabay. Aha. Actually, sir, ang sa po yung report, yun na, nakpay daw nito man sa report ko sa Sir P. Nag-irihi. Nag-iri, mananggahan. Yes, sir. 78 drivers ang natest kasubago, sir, duman sa Legazpi Terminal. Sa panginat ko iyan kang PIDEA, Albay, PNP, and LTO. Ano yan? Yung Oplan Narabas ba yan? Yes, sir. oo, Po, pala. random drug testing yan. Yearly man pinagagibo yan. Tama-tama yan dahil may influx ni mga pasahero. Dapat sigurado na ang driver nasa tamang wisyo. Yes, sir. Ayan nga po sinabi ni Sir Brigel na dapat importante yung mamantinir na drug-free ang transport sector, particularmente duman sa mga nagralaob kasi nagruluwas di sa tuyang probinsya. Ngunyan, gabos pong 78 na ito na nag-test, fortunately, gabos lang po sila negatibo. Ay, matibay. Ha? Yes. Matibay. Yes, 78 randomly, ano ito, mga van driver, mga jeepney yes, sir. driver. Van, bus, and jeepney drivers po yan. Ngayon, very Sa good. lang po kasi 78 na yan. Magandang sinyalis yan. Yes po, sir. Ayan na, pig-share to man kasubago kang PIDEA na siguro nila na dapat perning ligtas ang riding public. Kapag nga nito kang arog kayo ng mga inisyatibo. Correct. Aha. Yes. Yan po ang dagdag na bareta, Sir Mar. Real Nasser, DCGB. Thank you very much, Friel. Mga tugang, yan po ang doon natong istorya. Eh, marami pa tayong kwento. Istambay lang po, tabi. Mga tugang, oras niya to, alas 11:37 na po nin pagka-morning. Tuhod, siko, baywa, aray! Paglaging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng Artrisin araw-araw. Mabibili ang Artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang Artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ang ubo at hika hindi na pinatatanggal. Ilabas ang ginhawa. Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa natural na lagundi. Tumutunaw at nagpapalabas ng plema. At dahil nasa blister pack, madaling bitbitin. Easy to carry, easy to drink. Piolo Pascual po, pa-easy dahil may Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex. Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang
piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered Junior High School, Grade 7 to Grade 10, Senior High School, Grade 11 to Grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! The right hydration matters. To perform, To win. To rise above challenges. Top athletes like EJ Obiena, Bella Belen, and Dwight Ramos choose Summit Natural Drinking Water. Fuel your peak With the right hydration. with the right minerals. drink up, fuel up, rise up, rise to the summit. Summit Natural Drinking Water. Summer heat is on! Mag-Summit ka muna! The right hydration with the right minerals. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Check out today's fresh savings at Metro Supermarket. Save on meat, chicken, seafood, vegetables, and fruits at great prices for your daily meals. Get up to 50% off on fresh items. Perfect for creating healthy meals for the whole family. Available Thursday to Sunday only. Don't miss fresh savings at Metro Supermarket. Also available on selected Metro Market and Value Mart stores. For DTI Fair Trade Permit number FTEB 248710 Series of 2026. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Alam nyo bang may Liverade Pro? Liverade pero Pro. Si Limarina. Multivitamins pa. Ang Liverade Pro ay hepatic protector. With proper diet and exercise, it may help maintain liver health. What's more, ang Liverade Pro ay maaari ding makatulong sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Remember, Liverade Pro. Liver up na tayo. Liverade Pro. Mabibili ang Liverade Pro sa lahat ng leading drugstores nationwide. Limarine Plus Multivitamins is a generic name of Liverade Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liverade Pro. May Limarine, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liverade Pro. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardila. Alright, mga tugang, balik po kita sa tepong programa. Kunyang pong aldaw na ini, mga tugang nin Martes.
Martes Santo. Daman po sa mga kabayan nga to, mga misis, rekas-rekasan, taod na naman. Sarap-sarap ng mapremyuhan. Kung dahil pa ka muna kabakal ng LPG, magbakal na ka mo ngunyan. Kasaga, maitaas tabi. Pero, to the tune of 30 pesos per kilogram? Nangyari. Nangyari ka ba, kaambutan man ang ganding 1,500 per 11 kilogram. Jesus Mariosi ba din? Ayan, tuwan sa mga kababayan natin. Abang-abangan na po yan ang official statement po kayang kan Department of Energy. And siyempre, ito po na LPGMA para po masabutan tayo yan. Pero duman sa mga kababayan may abiso man ang Department of Health para po sa ligtas na pagbisita iglesia. Yung mga iikot, di ba? Sabi kang DOH, mantinirong tangayang ligtas sa tuyang pagbisita iglesia, ligtas sa anumang helang, ligtas mga tugang sa anuman na emerhensya o anuman mga road crash, kaya mag-ingat na tabi. So ang sabi, pag mabiyahe dapat may mga preparado kitang gamit, harugan, payong, di ba? Isnakan. Tapos igwa ka dapat na balo na paracetamol. May insect repellent, may mask, may kayab, yung pamaypay, o fan sa English. Tapos ekstrang bado, takong nadumog yan. Pag dahil mo sinanglian, tibadpul mo niyan abuton mo. Alcohol, asin siyempre tubig, para maiwasan po anuman na helang. O kaya naman, kung halimbawa talagang matindi, may problema, nasagumo ka mo dyan yung problema sa highway, dahil nito aram so ngaya so numero kan pulisya o emergency numbers dyan sa lokalidad, pwede kang mapod mga tugang sa Unified 911. Maski dahi kang load, pwede kang tumawag dyan para makakodirta si yun na ito makonektar duman sa pinakaharani, duman sa imong location kang sa imong road crash o pagka-aksidente, di ba? O yan po tabi, taranda ng mga numero emergency numbers na yan, tangani po na maging areglado. And then syempre, salamaton po mga tugan sa kapulisan, sa mga uniform personnel, yung Bureau of Fire Protection, yung PNP, yung BGMP, yung Philippine Coast Guard, yan. May mga pinagbugtak ng mga motorist assistance center. Side by side, mga tugang, kan mga force multipliers, asing ka mga kaiba na taarog kang grupo mi, yung kabalikat CBCOM, na nag-put up na ng mga motorist assistance center. Diyan po sa Kalabaan, mga tugang kan Maharlika Highway. Asin sa mga lugar kung sa indakul na mga tao ang didiriyan, and then sa mga strategic na lugar para may maranihan sa mga tao in case of emergency. So, iringat po tabi, takasuod as per report ka mga pag-iriba ta dyan sa Basud, sa San Isidro sa Santo Domingo, may nadali na naman na motorsiklo. Pagkahapon-hapon may nadaling motorsiklo ki-truck. Pero nadali sutangan mga tugang kan driver kan motor. Pagkabanggi naman sa San Fernando, igwa naman na nabangga kan motorsiklo na nagbalyo. Sus Mariosi padi. So dahan-dahan lang po kita. Tabata sabi ba kan mga gurang pag-arog ngaya kaning panahon. Garong yararaniyon ki aksidente. Ang sa tuya po ng mga nagkakapir ang mga kababayan. Mag-iringat po tabi dipisil na. Maray na po itong dibali kita tios. Hindi sa kita maghilang. Hindi sa kitang pigagastusan mga dugang sa ospital. Di ba? Maski papaano makakatipon-tipon kita. At saka, iyon po yan, ang abiso na magtaranom kita. Di ba? Tangani na may pagkaon kita, may papagkukunan kita. Dahil taman aram kung sa kuno arin, ini po nagyera mga tugang kan Iran, kan Estados Unidos Buda, mga tugang kan Israel. Batagar buminutog na Swiss bula. Di taman aram, yan nga ni, bako mga direkta, mga tugang na kaibanan sa gira, pero matindihan tama sa to. Because of some products na
vital sa operation kan sa tuya pong nasyon sa ekonomiya, kunyan harali duman haro kang petrolyo asin man mga tugang kang ang mga abono, di ba? Asin iba pa. Di iyan po ang pigtatakutan pa nga ni na pag nagaloy pa ngayon, baka maapiktara na sa mga pagkaon, mga tugang kang mga alaga nating hayop, partikular kang baboy. Baka ngayon ang baboy ay umabot ng 550 per kilo. Sus Maria Joseph, di ba? Nabagay yung mariente, hindi yung high blood. Kundi, kairak man kan mga sektor, mga tugang kang, kang hag industry. Billions of pesos din naman yan. Di ba? So yan, mga tugang ang magpasiguro kita, magtaranom-tanom, maski papaano, yan, ariglado. Si Adrian nga sa technician, so chief technician mo dyan sa FM, may tinaw sa kuya na butchoy, yung Chinese pichay. Pero tibaga, tinanong niya kung ngayon sa rooftop, yung gugununan mo, wala nang wala nang na area kung saan ka pwede magtanom dahil na nagpipili ngaya kung dapat igwakan ng dakula na umahan para makapagtanom ka dahil na maski sa container, maski sa sako, anything na pwede kang inot, mga plant box, di ba? Maski sa pwede mga yung basiyo, mga tugang kang mineral water, kang mga pintura, sin iba pa pwede natin gamitin yan. Si Chief Ramir nga ni, perming madabao ng oral daw nagpupudo-udo man na ailing ko pagdungaw ko, si Chief Ramir nagpudo naman kunyan. Nagpuno na naman ki okra. Tado to naman sa rinutan. So nagkakanap na sitaw. Tapos ailing ko, figiris niya na so so tanong niya duman na pinundo niya na nagbunga na so ampalaya. Yung gugununo. So pichay mo, Chief Ramir, kumusta? Dahil manalang? Ayos na. Ayan, very good. Di ba? Yung pichay. Ang pichay pati 25 days, pakinabang mo na yan di ba? Yung mga fast cash crops natin, hindi problema yung ang pagtanom mo niyan, dahil mo man kayo po dakula na lote na dapat mong tanuman, and you can even do it side by side with your mga plantitas, di ba? Sa mga masitas, pwede mong gibuon yan salakan mo yan dyan, integrated mo yung garden mo, pwede yan. Kung kainot ngaya ang garden mo, may integration mga tugang ning kunyan, ning mga ito bagang medicinal plants, sabayan mo ning gulayon. Yeah. Halimbawa, pumili ka, sinigang group o pakbit group. Yung kay Chief Ramir, pakbit group ito, Chief Ramir, pakbit group. Ang kulang mo sana duman, radish. Buda siling haba. Yan. Pero, yan sabi ka na amigo ni Chief Ramir duman sa Santo Domingo, si Sir Francis Nabalin, yung agri-rider. Na siya, ang pangmatagalan niya, kumbaga itong suminasustain sa iya, mga tugang, sa saraog kisarong taon, sulada. May tanong siyang siling haba, yung mga pangsigang, tapos igwas ang tanong mga tugang na sambalas, yung siling labuyo. Pagabot ka ng Disimple, yung siling labuyo, minaabot ng 800 hanggang 1,000. Di ba? Di ito na sustenir ba sa Pero yan, may mga tanong na gulayon, mga prutas. Kaya sabi tangani, kung kada barangay, on kada households, mga tugang kuguson itong konsepto kang hapag. Halina't magtanim ng prutas at gulay, mga tugang, ay wala tayong problema dyan. Di ba? Marami tayong pagkain. At saka sabi ni Sir Edwin Ribangcos, ang menro kang daraga na who is also an agriculturist and consultant mo naman sa agriculture cooperative at saka sa Laudato Si Farm, na balik niya kita duman sa sa mga native na mga pagkaon. Magtanong ngayon kita ki mga duma. Ano ba yan na duma? Kamuti. Kamuting kahoy, yung lagi cry, di ba? Tapos magtanong kita ning galyang, ning linsa, yung ubi, uraro, mga pwede mo ngayon na idagdag kung medyo nagkukulang-kulang kakibagas, di ba? Unto nga ni, saga ko na istorya garo, o sa masunod na, pag may panahon kita,
istorya ta, na igong na-discovery, mga tugang sa paagin ng sarong makina, and pigpresentan ni ano dating Secretary Pinyol kang Agriculture, saka ni dating Secretary Estrella, nag-uurong sa duwa. May daradarang nakaplastik, Chief Ramir. Ang nakalag, makuman bagas talaga, pero kurting bagas. Aram mo kung sinali? Hali, isa kamuti. Ginibong gano'n. Ang tawag doon ay super rice. O, yung gigunon mo walang imposible sa kinakabanay ni. Di ba? Kaya, wag tayong masyadong, umasa sa, yan, sa mga nababakal, mga tugang sa merkado. We can even produce our own food. Di ba? Pagabot sa sira, requirement sa sira, pwede kitang maghagad ng similya sa BFAR. Tayo sindang mga similya na pigpapanao. Ang importante sana, mahiling ninda, ito pong lugar na bubugtakan mo, na talagang bako sa karawsan ng masayang. Talagang dapat na mag-thrive, as in lumakol. O, iyan na po ng sistema tangon yan, mga tugang. If you cannot catch a fish, mga tugang, from the ocean, better na diyan ka magbuhi ning sira diyan sa natad mo, diyan sa backyard mo, o diyan sa sa imong sa imong baris bisan. And kadakol na po niya ng mga sistema ning pagdadaataman ning sira. Diba? Kung kami nga ni nagataman ki mud crabs na day kay po ning dugi. yung mud crabs mi, Chief Ramir, daing dugi, malinig, di ba? At napili mo kung anong pwedeng kainin niya. Aba yan pang mga sira na pwede man yan, maski sa container sana pwede na. Yeah, alright, o paano tabi, mga tuga, ako'y paalam na. Hindi po sa programa. Sana po hindi kami nakapaglingkod doon tapat at tama sa aramo niya to. Sa inyo po, gabos, salamat. Sa pangalan po ni Chief Ramir sa Radio Technical, kasama ko si Kuya Junapolis. Si Jerome Nico Martinez sa DCGB Social Media Department. Abangan na po masunod ang tambalang Ma'am Gina Ritterly at saka si Sir Bert Nunez sa Bareta alas 12. Masunod na po yan. Thank you and God bless the Philippines. Coronavirus ba ang hadlang sa